Hvor skorar fleiri mörk á mótinu, Luka Balú eða Guðjón Valur? Ég get tippa á Guðja. Hann er markagróður eðlisvarði, þannig að ég tippa á Guðja. Nú verður Guðjón Valur verður brjálaður ef ég segi ekki hann. Þannig ég segi Guðjón Valur klárlega. Balú er alltaf lentur, hann sko nær aldrei að skora neitt. Ég segi Guðjón, hann gerir fleiri mörk. Guðjón Valur mun klárlega að skora fleiri mörk. Hann er bara þannig, hann er bara markamaskína en Luka Balú er gríðarlega mikilvægur leikmaður líka og hérna ég tel að Guðjón Valur sé skori meira. Guðjón Valur. Ég sagði að Guðjón Valur er markakóngur, hann ætli Luka Balú skori ekki bara meira. Guðjón Valur. Guðjón Valur, ekki spurning. Þetta er mjög létt spurning. Sjálfsögðu Guðjón Valur í því formi sem hann hefur verið í undanfari. Alveg heill núna virðist vera því sem Gummi segir og byrjar að æfa fullu og átti frábært tímabil í Danmörku, þannig að ég held að hann verið rosalegur á þessu móti. Þetta nú kvikindislega spurning. Ég ætla að verða ekki áþekkt. Ég myndi nú tippa á Guðjón Val því að Guðjón Valur Sigurðsson nú líklega einn okkar allra besti íþróttamaður og verði hann í góðu stand og heitt heilsu þá verður hann marka hærri heldur en Luka Balú. Ég algjörlega klár á því. Luka Balú. Ég tippa á Gauja sko. Hinn er frakki, frá nóg af frökkum og náttúrulega og Guðjón Valur náttúrulega í sérstöku áliti hjá manni, hann er ákveðnum palli. Þannig að ég tippa alltaf á Guðjón Val. Já, ég sagði það að Guðjón verið markastur þannig að hann skorar fyrir.